Malawi Brief. Kutsatira kumangidwa kwa akuluakulu ena a chipani chija cha MCP, Times yawunikirapo za nkhaniyi kunena kuti kodi milanduyi ikubwera bwanji kapena ndi yotani. Umu ndi mmene zinakhalira. Taonani. Koma anthuwa atenga ku khoti lero ndipo ndi chikhulupiriro kuti timva satane wake wa milanduyi. Kodi apolisiwa akutumidwa? Kodi boma likamanga munthu kapena mtsogoleri aliyense wa boma lakale ndiye kuti ndi ndale? Malamulo akuti chani za milanduyi? Ena akugwiritsa ntchito anthu ndi angoona ena chilolezo chimene anakatenga apolisi kuti akamange umayenera kutenga chilolezo khoti. Ndi chilolezo chimene anakatengacho anauza khoti kuti awawa tikuatenga fati kuafufuza mulandu umene tikuona kuti analankhula zinthu zimene zikanatsobwetsa mpungwepungwe pakati pa anthu Malawi. So zinthu ngati zimenezo mulandu ngati umenewo zinadzachulukiraponso chama 2014 2014 anthu angapo ndithu amapezeka uyuliro watengedwa mawa uyu watengedwa nkhani yake imabwerano ku mulandu ngati umenewo. Kenako zinaoneka ngati kuti zatsikirapo koma tinazionanso mu 2019 ngakhalenso 2020 pamenenso anthu ena remember amene akumbukira nthawi imeneza anthu akupanga zionetsero ena amatengedwa nkhani yake imakhala yomweyo yofuna kukoza mpungwepungwe pakati. So sizodabwitsa kwenikweni, zikungotengera kuti tione kuti kodi amene akugwiritsa ntchito malamulo akuyima pa chilungamo kapena chifukwa ndikatengera mu mbuyo mosemenera zinthuzi zimaoneka kuti kumene kumatsamira kwambiri kuti chidziwike kuti chilungamo chayima pati ndi ku khoti. Pakumeneko ndi kumene amaonika kuti kodi apati pali mulandu kapena palibe mulandu. Mulanduwo ngati zili zoona ifa tikatengera amene tikuphekesera zimene tikugwiritsa ntchito za kulankhula zinthu zimene zingabweretse mpungwepungwe ndi mulandu umene ndikukumbuka tikapita ku penal code umapezeka nga section 60 imene imanena kuti ndi mulandu umene of course si mulandu waukulu kwambiri woti tikayelekeza ndi milandu ina, koma ndi mulandu umene ukhoza kupita ku ndende kwagwira mwina zaka zosachepera 2 kapena kulipirira fine. So ndi mulandu ngati zizoona kuti anthu anapanga ndi mulandu umeneyo fando kumbuka kuti akugwiritsa ntchito msonkhano wa atolankhani umene anali nawo ngati sipali pa 21 September umene pa Chingereza amati we got this, mwina muchichewa tikhoza kuti chinthuchi tatenga. Pamene malizansi eniwo achisankho anali asanatuluke. So mwina amaona ngati kunena nokha kuti tapambana pamene bungwe loyendesa chisankho lisanagamule ndi mulandu umene akuganiziridwa. Tikapita kwa chimwendo nawonso sanauzidwe mulandu umene atengeredwa. So ngati zizoona kuti anatengapo gawo mmene akuneneranso mphekesera anthu kuti pali ndithu kuganizidwa kuti mwina anatengapo gawo pochita upandu kwa munthu kumenewonso ndi mulandu. Komano chachikulu mwina tione kuti kodi ma institution athu amene angatipatse chilimbikitso kugwira ntchito pa chilungamo. Ndikuyimisa kayi pamenepo wanangwa wayamba bwino nkhaniyi. Ine ndimafuna kuti programu ya lero Malawi sitikukhazikika kwenikweni pa on these individuals chifukwa nkhani ndonena kuti ikhala ikupita ku khoti. Ndiye komanso munga wanenera wanangwa zikumamveka skeche kuti khala ngati kuti pena pake mwina anthu sitikudziwa kwenikweni zina ndi zina kapena zonse zimene zikukhuza milanduyi. Koma chimene tifuna kuti ife timepo ndi nkhalidwe wopanga hando kapena kuti woyendesa milandu ya atsogoleri akale kuti kodi boma liziyendesa bwanji, chifukwa pali mbali imodzi imene imamba kuoneka ngati kuti anzanu omwe mufuna kuwapanga chipongwe, komanso kuli mbali ina imene anthu akhala kuti ali pa mpando amatha kutayirira ndi kumapanga milandu kapena kuti umaphwanya malamulo. Ndiye anthu amene achatiza asiya fachonera anachoka mboma. Komanso tingatani kuti abomawa asachite abuse the powers that they have, malamulo kapena mphamvu zimene ali nazo kuti asazigwiritse ntchito mowonjeza ndi mowononga
kufuna kuthana ndi azinzawo amene anachoka mboma pa zifukwa za ndale. So pali mbali ziwiri zofuna kupanga balance, and pempho langa ndionena kuti Amalawi tizikambirana nkhanizi from a sober perspective, objective in nature, kuti tisaone kuti uyu ngwa Kongolesi kapena uyu ngwa DPP, chifukwa pamawa mwina zidzakhala ino. Ife tikonze mfundo zokuti zithandize the discourse on these matters of justice going forward as a nation. Mawa uno mungananenera tili ndi Dr. Boniface Dulani komanso tili ndi Davis Njovu. Davis Njovu ndiye president wa Malawi Law Society of Malawi Law Society. Palainipa sindikudziwa ngati mukundimva sopano. Good morning, Anjovu. Good morning. Is it Bayana or who? Yes. It's me, Bayana. Tathokoza kwambiri Mr. President kuti mwapezeka. Ndikudziwa kuti ndinotangwa nika kwambiri. Zikomo. Mwina tiyambe kunena kuti nkhani sindikudziwa kuti muli ndi ma details ena apart from zimene tukambazi zokhuzana ndi the specifics of this case, kuti mwina munakhala ndi kuthekera kwina kumva zina komanso khala ino anthu amalamulo mwina munamvera mwa njira ina imene ife sitinathe kumvera. Tiyambire pamenepo tisanapite kusogoloko. Koma kwambiri ife tibe ma details ena chifukwa chakuti nafenso I think it is angova zomwe mwamva ino taona I think social media, taona ma newspaper, ndi zimene taona koma tilibe ma details ena yonse. Chabwino ndiye kuti potengera malamulo tiyelekeze zimene anthu akukamba kuti ya anthu mwina tingoyambira pamenepo kunena kuti kodi anthu amakamba zonena kuti ya weekend munthu samapasidwa bero, ena taonapo ena kutulusidwa weekend. Chimachitika tangotifotokozerani kuti kodi kumanganaku kokhala kwa Friday ku kumakhala kuti anthu afuna kuti azambe bwino ntchito Monday, kapena kumakhala kukaulisana, kapena pali provision yotani pa nkhani ya weekend ndi kumangana komanso kupasana mabero? Tatifotokozereni nkhani imene tisanapitirize. Tinene chonchi kuti mwina amene akanafotokoza bwino kuti mwina ndifukwa chani amamanga munthu kaya weekend kaya Friday akanakhala apolisi. Zimene ifeyo timadziwa kati oyimira mlandu ndiyonena kuti munthu akamangidwa apolisi aja ali ndi 24 hours imene amayenera kuti akamatha 24 hours ati munthu yosana tengere ku court amayenera kumutulutsa, kapena 24 hours amayenera kupita ku court iwaja polisi kuti akanene kuti awa tinatenga ndiye mulandu wake ndi wotere komanso ngati mwina pali zina ndi zina zimene afuna kuti akanene kumeneko akoti amakaunikira mulandu uja, amakaunikira cholinga chonena kuti ngati afuna kuti apitilize kumusunga munthu uja simakanenedwa kumeneko. Ndiye mwina tikatengera 24 hours akamutenga munthu uja Friday ndekuti 24 hours imadzapezeka kuti mwina ikuchitika Monday. Pakati pa 24 hours imene iyi ndikuti palibe chenicheni chimene chingachitike kumbali even if oyimira mlandu singathe kuthamangirako kuti mwina tikapange china chilichonse nangasi iwaja ali ndi mphamvu yawo yoti akhale naye munthu uja mfuse mafunso apange zimene angapange. Ndiye mwina mongoganiza zimene chimapangika koma sitingadziwe kwenikweni tungokhanga tungoaganizira chabe. Iwo ndamene akanatiuza kuti 24 hours amafuna ikhale weekend kapena amafuna ikhale mkati mwa wiki. So akamamanga munthu uja ndufunsira mafunso ncholinga chonena kuti alipo Amalawi ena amene amasatiraso programu iyi akumudzi amene mwina amakhala confused kuti kodi chimachitika kwenikweni pa malamulo nchani pamene anapita kukamanga Vitumbiko Mumba kapena kukamanga Jesse Kabwira, ndiye kuti amakhala kuti akuwaonesa chikalata chokuti tikumangani ndi amauza mlandu wawo zimakhala motani. Malingana ndi malamulo apolisi angathe kumanga munthu opanda makalata atakhala kuti munthu mwina amupeza ngati mopalamula mlandu.
ndinene example kuti mwina mupeza munthu kuti amachola nyumba amene uja amatha kumangidwa opanda chikalata olo mwina akupeza ni mukupanga ndewu kaya mukupanga zinthu zinazi zonse za violence zooneka kuti mwina mukuopseza chitetezo cha anthu ena amatha kumanga pompopompo malamulo amaloleza ndiye pali milandu ngati imeneyi mukunenayi kunena kuti mwina ikhudzana ndi zina zake zinachitika mbuyomo apolisi aja amayembekezera mwina iwaja atafufuza apeza kuti pali chifukwa mwina chokwanira kuti akamutenge munthu ameneyo amayenera kuti apite ku khoti akatenge makalata ku khoti konso amayenera kukafotokoza kumveka bwino kuti pali nkhani izi zomwe ifeyo tikuona kuti ndizokwanira kuti atenge auje ndi akhoti sito amayeneranso kungopanga chikalatacho koma amayenera kuona ndithu kuti apapadi zinthu zimene zikukambidwira zikuoneka kuti mwina zikukwanira kuti mwina tipange chikalata takafika muja kuti akukamumanga munthu uja amayenera kumuonetsa chikalata chija olo amayenera kumuwuza kuti tabwera kudza kutenga malingana ndi mlandu wakuti malingana ndi chikalata chimene apanga khotichi chimene zimayenera kuyendera. Chabwino tisanapasa Adulani ndinali ndi funso apa kuti how should government handle arrest of preceding government leadership should need arise, that is, in a manner that will be respectful of the law and insulated from political manipulation. Nankhulira dala mchizungu chifukwa za malamulo zanuzo nthawi zina mchichewa zimazavutirapo koma mwina akungofuna kuthandauzira kunena kuti boma inuyo ngati anthu amalamulo mungalilangize motani kuti liziyendesa nkhani yokhuzana ndi kumangidwa kwa atsogoleri akale patakhala kuti mpofunikira kutero munjira yonena kuti njogwirizana ndi malamulo komanso munjira yonena kuti zisaoneke kuti ndi zandale. Wayana, I should say this, that, okay, I don't know, since you asked in English, this is here one, the Yankee Muchiankudu Janji. Yeah, Yankani Mchichewa. Koma muta kupanga hapo nditu masente sangapo mchingelezi. Okay, dabina. Mina kuti anthu amene akuti mvetsera akhale nafe remote. Yes. Ndi Yankha Muchichewa. Mina kuti pamalamulo, anthu onse amatengedwa ngati ofanana chimene muchizungu amati call it before the law. Palibe lamulo lina la Davis Njovu, lamulo lina la Wayana, lamulo lina la ena amene anali a president. So ngati pali nkhani yonena kuti chinachitika chinthu andi meza akambiramo kuti apolisi akupita mina kwa ku court kwanena kuti awawa anapanga izi anda khoti aja akhutitsidwa ndi kutulutsa chikalata chifukwa muone kuti pamalamulo panayikidwa zotchingira ngati zimenezo kapena zowunikira ndiye chimene timayembekezera ndichakuti munthu wina aliyense Malawi aliyense asanakamangidwe mlandu ngati umene ukambidwawo weza anapanga kaya ndi ndani akhoti aja akuyenera kuti aone zinthu zija ndi kukhutitsidwa kuti mlandu oneka ndi kuti ungatozakhala mlandu weniweni kuti ofunikira kuti munthu akatengedwe. Ndiye sindikukhulupirira kuti tinganene kuti pakhale ndondomeko yosiyana mwina isoyeta awana ali mboma kaya awana ali muchonchi zilipo kale zoyang'anira kuti apolisi pamene agwira ntchito yawo kapena kaya ndako DPP pamene agwira ntchito yawo agwire ntchito mosakhala ngati mofuna kungoavutitsa anthu. Ndiye mwina tinene ichi kuti nthawi zina zikamachitika choncho mmene mwanenera kuti zikamakhala ngati kuti mwina apolisi aja kungogwisa ntchito pamvija mosakhala bwino timayang'ana timabwereranso kwa khoti kukadabwa kuti ndi chifukwa chani analoleza mwina anthuwo kuti akatenge mwina anthu ena pamene mlandu weniweni sukuoneka. Koma otherwise malamulo athu ndithu anayang'ana kale zonse zilipo kazinji make kale. Ayi chabwino zomwe kwambiri amenewo ndi Anjovu amene ali mtsogoleri wa Malawi Law Society, president of the Malawi Law Society. Tinaneranso kuti tili ndi Adulani. Adulani mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino Wayana, ino mwadzuka bwanji komanso awanangwa ndi Anjovu ndi apatse kosomoni. Ayi ife tadzuka bwino ndipo inu ngati kaswiri pa nkhani ya ndale
timafuna ndithu kuti mutithandizire maganizo pa nkhani imeneyi maka from the perspective of politics kuti kodi kundaleku tichivomere kuti boma likasintha pamakhala anthu ena amene amayenera kuti akalowe kapena zimakhala motani. How do you look at it as a political scientist kuti kodi ichi ndi chikhalidwe choti we should come to terms with kuti mmene zimayenera kukhalira kapena pali vuto? Poyamba monkana lankhuliraso wanangwa pambuyo pacha inenso sindilodabwisidwa kuona kuti izi zikuchitika tere. Tione kuti mbuyo mutakhala ngati tachikhazikitsa pa Malawi pano chinthu choti ndale zikasintha ndekuti timagwirisakonso ntchito lamulo kuti mwina tithane nawo anzathu amene analipo pambuyopo. Komabetu monka aneneranso Anjovu mlandu tusuwola timatero pachichewa. Tikudziwa kuti anthu amene amangidwa pano tikadakhala kuti boma lichalachoka likadalibe mboma mundikhulupirira ino kuti anthu omangidwa sakadakhala yawa mwina akadakhala ambali inayi. Chimodzimodzinso zikadakhala kuti kaya adawina ndi chipani cha adulani ndikuti bwezi mwina awayana ndi anzawo pano mwina tikukukolani tonanu mukagona kozizira. Koma izi nzokhumudwitsa chifukwa lamulo limanena kuona kuti aliyense monga anenera Anjovu aliyense ali pansi pa ulamuliro wa lamulo. Tonse kandi achipani icho lamulo linayina magwirito mosayang'ana chipani mosayang'ana kuti kaya uyo mkhiza kuino kangosauka. Koma tikuona kuti atsogoleri azathu andale akumagwirisa ntchito lamuloli kuti mwina athane ndi anzawo mbali zonse osati mbali yomwe ili pano chifukwa tikudziwa kuti adzana paja anthu omwe amatoledwa kumamangidwa anali achipani chomwe pano chili mboma. Ndezikhala ngati izi zizingopitirira chifukwa kuti zikhala ngati kubwezerana pammawa akasintha ena akutengedwa zikasinthanso tizikhala ngati tikungobwerera apa ndi apa koma zimenezi sizikadalina umakhala choncho lamulo likanalina mangogwira ntchito osayang'ana nkhani ya zipani kapena zandale. Mwayamba bwino kundaleko tingatani kuti mchitidwe umenewo mwina tiupange normalize kapena kuti tikonze vuto limene lifika kumbali ina ikuoneka kuti ndi vuto. Tingatani tipange normalize komanso tili pomwepo tisapange assume kuti anthu onse amene amamangidwa amene anali boma lakale amakhala kunena kuti alibe milandu, amakhala kunena kuti ena ali ndi milandu ndithu ndipo nkoyenera kuti ayimbidwe milandu. Chifukwa timafunsa poyamba paja kuti kodi boma lingatani kuti samaonekenso ngati kuti zinthuzi ndi zandale. Inu mutha kupereka upangiri wotani mutakhala kuti akusankhani kuti mukhale advisor pa nkhani zandale kwa mtsogoleri wa dziko lino mutha kuwauza kuti nkhani ngati zimenezi achite handle motani kuti akwanirise mbali ya justice komanso from the optics of politics zisaoneke ngati kuti anthu afuna kuthana nawo anthu a MCP. Usandisekese ine ndikukayika kuti alipo yemwe angatisankhe kukhala advisor wake. Inuyo ife takusankhani mu program inoyo nde ino mungoyankha hypothetically. Yes. Ndikumbukire kale nali nawo mkalasi limodzi Anjovu koma ine akupanga za malamulo ine ndathawirako kawindo ka mmodzi. Chabwino. Koma ndikumbukira pa nthawi imeneyo tinkauzidwa kuti pachizungu amati the law is blind. Kuti lamulo silimayang'ana likhala limakhala ngati kuti talimanga ndi chinthu chipe china chake mmasomo kuti tiliyang'ana kuti kodi uyu ndani ndiye malankhula bwino chifukwa choti atsogoleriso ambiri amakhala kuti akakhala mboma amakhala ngati akutayirira nkumapanga zinthu zambirimbiri zolakwika nkumati ife sitingamangidwe poti ife tili mboma. Nchifukwa chake ambiriwo amazamangidwa boma likasintha. Komanso ndiye kuti omwe ali mboma pano amene akukhala ngati kuti akuligwirisa ntchito lamulo kumanga anthu amene adalakwisa pambuyo paja nawonso amakhala kuti ali nawo zopanga zawo zolakwika zambirimbiri koma poti lero ali mboma kuona ngati ayi ine pammawa lero tili ndi mphamvu tikhoza kupanga zina zili zonse palibe amene angatigwire. Ndiye mapeto ake timangupona tikuona kuti timaona zinthu zimakhala ngati zikungosintha amene ali mboma lero pammawa amene ndi amene amakhala kuti akumangidwa kenako zikumasintha koma atsogoleri athu andale anayenera kumadziwa kuti akakhala mboma
sindiye kuti imeneyi ndi nthawi kapena kuti azipanga zomwe akufuna kazophwanya lamulo kapena ayi, chifukwa akadayenera kumadziwa kuti mlandu monga ndidanenera kale siuwola, chifukwa ngakhale lero amene akukhala ngati lero ali ndi mphamvu pammawa anthu omwe aja sazakhala ndi mphamvu. Nditikanenera kumangogwiritsa ntchito lamulo, komanso tione kwa zathu kaya ndi apolisi kuti nawonso akamagwira ntchito yawo adayenera kumagwira ntchito mosayang'anira kuti uyo ngwadale wachipanichi kapena wachipanicho. Aliyense amene ali ndi mulandu olakwika anayenera kukhala kuti lamulo limusatire ndithu. Komatu tikuona kuti padakali pano pali anthu ena mwina adali ndi milandu padzana paja, lero milandu yawo ija yokhala ngati yazizira, mwinanso ina ikutesedwa chifukwa chokuti lero ali mboma, pano tikulimbana ndi ena acha. Pammawanso tizakhala ngati tikungobwerezera uku ndi uku ngati tikugwiritsa ntchito lamulo kuti tisane ndi anzathu. Izi zimene tikunena kuti zili zolakwika ndithu, koma munthu aliyense asakhale kuti akuphwanya lamulo. Komanso tingokumbukira kuti mwina apa tikukamba lero chifukwa choti nkhani izi zachitika chifukwa choti pali anthu andale, pali anthu ambiri pamakhala akumangidwa tsiku ndi tsiku, omwe mwinanso sitikhalanso ngati pa programu ngati ino kukambirana kuti ayi bwanja omwe awamanga bwanja awamanga, chifukwa mwina anthu amenewo ndi anthu osadziwika kwambiri. Koma ngati ndodziwika kaya ndosadziwika kaya ngwandale kaya ndochani, lamulo linayenera kumagwira ntchito ndithu mosayang'anira nkhope kuti aliyense azitha kuti azikhala ndi mantha ndi lamulo kuti ine nsakhala nalo lero ndipo zosachita mantha kuti ndili mboma. Izi nzolakwika ndithu.